Le mataupu muli o le mataupu le tapenanga lava o le tato bloketi 2 miliona. Au tala marfa lalo. Ya, ona yaini si o fasala launga o leo wa ngina ile ea. O maitawi nai wa mau ese ia le finangalo sa avatu le tato malo. Ia manisi fa o finangalo o nisi o itu malo sa o mai mato feira. Pito au ngafa se tala ile itu malo fasale le anga numela lua. Pa ia fo ia wali itu malo yo na tulanga falupe. Ya sa ile avea au wale pa ia mawalunga o le itu malo fasale le anga numela lua. Ala le o se tala pa ia mamamalu. Peitai. O le sa matu tu tala i nei ma le fio anga na fio mai. Pa ia salva lasi mainga. Ia taina ne foi le wanai ia male pa i o le nu. A sila fai ngā ia male maupua le ana whanua ia male mamalu le itu malo iona tūlanga. E a ngā isa wa i e soa le pule ono mai le mātou whelo i lei mawhai se tala e whai uel mtaup. Pei tai le wa ai whalawa i tele leo tua nā maselaina i le tūlanga o lena wa ai i ai le mori maua le tunu u le vai aso tēnei. Ia wale o lea le wha moe sa o wapo ai ai. E nga i e soa le leile pule le tu malo. Ona toia o maile mātou te whiloi i le tūlanga alo. Ia. Ko umano wha manino, e lea ia ina le malo tūlanga o tō whinga i tono le tu malo. Ao ai a inga i whainga wha vae ma me le ufata avale atu le malo. Maali lia i tu malo. Ia longo sa ia lana o whainga wha vae ia le whainga malo whitwhilia. Peitai, ua vai ma le tūlanga whanono tele. Ia o le lava ua sopo utu upu. Ia manga i ai saunoanga, le mi ngau, ma le ma fau o le fionga ia tofi lau. A ngai mai lo tangata, ma le whainga malo. Ia, o le lava sa o tau fio mai pea, ma le taritonunga o tato mta upu e fufofa tamali. Fo le vava ma le hava fata ia ma le tūlanga i masani ai i le tūlanga o lo le tari tuali mai no leo mai a ave le tua lalo e whaasoata la noanto e fo i mai lea peitai ua lea o lea ua o vai ai fo i le tūlanga ua si i upu matala ua o lava i le le ma fau ma le le mi ngau a ua o olo i le tūlanga ua a mai le mamolina mai o le tau wha matau le malo ua maea o no utu inatu le neimta upu ilu morka peneta ia ma whai unga whanoi nai le so. O le a whai le whainga wha vai le malo. O ai lava le tu malo la tau te leta li aina whainga wha vai mai a ingo lewa a vatu le malo. Ia na mari lielo leo i tu malo. E le aise wha manianga mo i tu malo ia. O le a wala file mu ma le talitonunga a whai e le ta lia, le aia inga na avatu, ma le tūlanga i le vāna nofo ma le vata puia eo mai e toi tala noa. A le ua whaalu upu matala i lunga le whaafo fonga Samoa, ma le mori maua le tunu. Ia na manatu leo le malo, o la le toi tau mua alo, ai whai lo le whai unga le malo. O le whai unga la lewa iei le so, wa tau fia nei. E le toi iei se whamanuianga, mo le tu malo, o whaasale le anga numela lua. O na watangia, wa lato le savalia le tuutuunga na whai e fo mai e whai le tala. Ia matausi mea uma mo le whaafile e muina le matau. Ia ua nga iloa ma whai upu ma mea e le tutusa. Ma le wha moe o le tatou malo. E ala ia lafua ma mea uma na whaatati atu. Ma o le nei whai unga na wha mawina i le so. Ona o le talitonu, o le puipuinga, o le tamari anga, ma le tau aloa, o whai unga whai, a le tato malo. Pe lava na whai atu sa mo le te musola, e tumu le ava, ma le wha lalo. Pe tai, ava ai atu loa e le ta la whea ngai, ma ua aliali mai, whainga nei, e fo ua le malo i ana whainga wawai. E leila se si mea toi alo i le malo, al wha tino lora na whai unga. Ona lua ua o upu wha pea e wha matau a iei se melo loto. O atu leisa.